Beyaz mutfaktan mutfağınız için 3 tane ipucu. Tavalarınızı yeterince ısıtıp yağın kabarcıklanmasını bekleyin. Hemen pişirmeye geçmeyin. Yemek pişirirken limon suyu ekleyerek fazla tuzu dengede tutun. Buzdolabınıza karbon bir kömür parçası koyarsanız kötü kokuları yok eder, kokuların birbirine karışmasını engellersiniz. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda kendi mutfak sırlarınızı da paylaşabilirsiniz.